não. Ok. Agora? Mais? Hey guys, our first sail this spring, and it's a lovely day. About 6-7 odd winds. Later on, we might drop a bit. Hopefully, I won't have to paddle to get back home. But we're gonna try and reach Rat Island, have a few beers there, and get a few, well, a bit of sunshine. I miss this a lot, guys. Okay, the wind has picked up quite a bit. Not tying off as they said it would. It's actually picking up. So going close to the island now. One more tack and that's it. Thank you.
Poxa. Agora é que eu lembro para algum, tenho que caçar ali um bocado. É que comecei a ter que. Isto é uma grande embarcação. Vinhas mesmo a curtir. Não querias te ouvir. É para catar. Certeza que foi uma
pequenitos. Maria! Sai, há poucas coisas.